Boa noite, boa noite, gentis. Fã di Beia na área, fã di Beia, fã di Beia sta li ku nhos pa da nhos más un informason. Minis, dja N tinha 5, 6 dia N ka tinha tilifoni. Par azar, onti ki N konpra tilifoni, gosi N ten obi un novidadi tristi dja di morti, isu mas akilu. Rapaz, nhos ka ta obi konsedju ki mi N ta da nhos, nhos ka ta obi, ningen ka ta obi ku nha konsedju. Nhos obi. Nhos ka ta obi kuzê ki kontise dentu Xampini. Nhos ka ta obi, nhos ka ta oia. Rapaz, mudjer, mudjer ó ki flanu nu ka kre. Rapaz, nhos aseita, rapaz. Nhos aseita pamodi kuza más kasabi ki ten, más tristi ki ten é morti. Enbora ki oji en dia morti sta festa, morti oji en dia sta paródia, ma kuza más kasabi ki ten é morti. Omis kabuverdianu, rapaz, ó ki nhos tene mudjer dentu mo, rapaz, nhos ruspeta, rapaz, nhos da valor, rapaz, pamodi mudjer di verdadi ó ki bai, bai, ka ta ben más. Ami kes stória la, N ka sabe si é verdadi ô mintira, pamodi N ka sta la, fladu fla, N ka ta mutu kridita na el. Ma stória, ó ki é verdaderu stória, é un ladu ka ten. Ma ó ki stória inventadu, ten munti ladu. Pamodi stória inventadu ten munti ladu, ten munti fla-fla, munti bla-bla-bla-bla. Dja es tive ses prubléma, dja es mata kunpanheru, un dja ba pa simitériu, un ta ba pa kadia, minina ta fika livri. Otu. Storia la ningen ka sabe, es ki sabe. Minina se é un mudjer rial, é un minina séria, onesta, e ta konta verdadi. Mas prublema ki mudjer séria, onesta, ninhun ka ten sinal. Otoe? Fladu es ku atual, es mata atual. Nhos ta persebe? E ki problema? Ami N ta da nha opinion di vista, N ta da nha opinion, mi N ta da nha pontu di vista. É ki problema? N ka ta julga nen mudjer i nen omi. É ki problema? Munti mudjer na Fransa ka ta anda sériu ku omi, ka ta anda onesta ku omi, munti! Munti sima paia. Ten munti mudjeris na Fransa li ta sta ku dos omi mesmu tenpu ka ta dadu konta ka ta sabedu. Ta sta munti mudjer na Fransa li ku omi dentu kasa ta fika ta papia ku otu na rua ki bo bu sabi klaru ma omi ta buska dita ku bo. Bu sta la bu ta kontuina, bu ta kontuina ta fala ku Olinda. Munti mudjeris si ki sta, mi ka ta papia di kel ki kontise onti o oxi, N ka ta papia des, N ka ta papia ma munti mudjer na Fransa si ki ta fasi si ki sta. Purtantu, e sima tanbe ten munti omi o ki mudjer fla mi ku bo ka ta da, ta buska pa mata. Rapaz, nhos poi na nhos kabesa rapaz, mudjer sta txeu, femia sta txeu, mudjeris, omis sta txeu, no omis sta poku, maxu riba rua sta txeu, ma omi poku mudjeris. Si bu tedi bo da valor, bu ruspetu pamodi omi sta poku pa omi ki ki ta asumi responsabilidadi. Omis pa munta mudjer pa bira sta txeu sima pai riba rua, ma ki ta konta é omi pa asumi responsabilidadi pa omi é ki ki ta asumi responsabilidadi, é omi ki ki ten karakter. Bo ta persebi? Omi ki ki ten karakter. É sima mudjer tanbe, pa mudjer ka sta txeu. Nhos ta odja munti femia na rua na sore, ben pintadu, ben bistidu, nhos ta kunfundi rapas. Kila é ka mudjer. Mudjer ki ten karakter, objetivu na vida, kila ki é mudjer. Por isu ki munti omi oji en dia ta kai na txon atraves di bureza i iluzon di beleza. Beleza ka ta difini mudjer rapas. Rapas, nhos odja kuze ki kontise li, tristi. Gaju ten 37 anu, xeiu futuru pa frenti, gosi ta ba simitériu. Kel otu tanbe ta ba kadia. Mudjer, rapas, kel mina la, e ka ta more sen omi nau. Dos, tres dias ta ranja otu omi. Ken ki more? Ki perde. Ken ki ba kadia? Ki perde. Rapas, relason ma e ka ta da. Ka nhos kore tras di mudjer txeu. Nhos dexa pa la. Nhos dexa pa la, rapas. Mi N ta da nhos konselhu. Nhos dexa pa la. Mudjeris tanbe. Mudjeris, dia ki nhos dana ku omi, nhos dana ku dun bes. Ka nhos dana ku omi pa nhos fika nhos ta papia ku na mensaji. Ka nhos dana ku omi pa nhos fika nhos ta ben, nhos ta bai. Nou! Nhos ten ki ta ten kabesa pa nhos sabe kuse ki nhos kre na nhos vida. Ten monti mudjeris ta dana ku omi, ta kontinua ta oia sukundidu. O ki txiga na meiu di familia, fla, Flana dja nu dana. Otu omi ta konkista-l, Na, mi ku flana nu ka sta mas. Ki alor ki bo ku flana nhos ta manxe nhos ta pila kuza. Ten munti mudjer na Fransa ki sta munti. Kela ta fladu mudjer prigoza, mudjer donjeroza. Ó ta obi? Kela é mudjer ki kel ora ta ta po mata omi, omi ta matou, nhos ta mata kunpanheru. É si ki kontise. Ami N ka ta julga ningen, ha, pamodi mi N ka sai la N ka sabi. Ma maioria é si, pamodi na Fransa li un mexe si ba bu kasa pamodi bu kre. Omi si txiga baxu bu porta pamodi bo ku kre, pamodi sinon bu ta po pulisia nel. Fransa go pa pulisia kela e sa sirbi go. Fransa un amiasa bu ta kexa di algen ta pou na kadia ta dadu multa munti kusa pamodi omi a ki txiga bu kasa pamodi bu kre mudjeris po e ka ta luta ku bo pe fra so pamodi Fransa tudu kou ku bo e ten pulisia Fransa tudu kou ten pulisia na rua tudu kou nhos obi mudjeris mudjer nhos para ku isu mudjeris. N ka ta julga kel ki kontise onti no, ma la plupart na Fransa li si ki sta. Munti mudjeris ta sta ku omi, entu ka fika ta papia ku otu, otu ku ex, ku pai di fidju pa li, pai di fidju pa la. Nau, mudjer, partir di mumentu ku dana ku pai di fidju, bu tene bu namoradu, bu tene bu omi, blokia omi. Nhos ta papia, mininu sta dretu, mininu dja pasa 5, 6 anu. Nau, e ta papia diretu ku mininu, sen konversa txeu. Ka ten konversa txeu, partir di mumentu bu ten bu omi, ruspeta bu omi, ruspeta bu karakter, ruspeta bu kabesa, ruspeta bu diginidadi. Otu omi, otu mudjer dentu kasa ta fika ta deta ku pai di fidju pa skerda, pa direita. Munti mudjer si ki sta na Fransa. Nhos ata oki kazu ki kontisi onti la, mudjer sta julga se omi, ta kritika se omi, ma ka parsi un mudjer pa fla no, mi na la tanbe e si e sesa. E ka devia fase kili kila, pamodi ningen ka sabi. E ka pa julga se omi no, nhos ten ki ta para tanbe disu. E ka pa julga se omi. Mi N ka ta julga se omi, nin N ka ta julga nen mudjer, pamodi mi N ka Deus pa N julga ningen. Mi N ta fla kusa ki é verdadi. Un monti omi ka ta seta dirota, un monti omi ka ta seta siparason. É kes omi ki ka ta seta siparason la, é kes omi la ki é prigozu, ki ta mata mudjer, ki ta forsa mudjer, ki ta faze tudu kusa. É kes omi la ki ten mudjer na mo ka ta valoriza. Rapaz, ó ki nhos ten mudjer na mo nhos valoriza pamodi dja ki perde, perde. É sima mudjeris tanbe, nhos oi klaru ma mudjeris, munti mudjeris aki perde omi di karakter, di postura, intelijensia, omi di valor, omi di projetu, omi trabadjador. Nho rapara ma kes mudjer ta fika riba rua, riba mundu ta deta pa li, deta pa la, tudu omi ta pasa-l pa el. Ta pasa-l pa el. Moku! Pamodi ta diskontrola mentalmenti. Bu ta atxa na redi sosial ku bu faria, ami sta filis, ami sta dretu. Nau, bu ka sta filis nau. Ka ten nin mudjer na mundu er so filis. Ka ten na mundu, ninhun. Pur isu N ta fla nhos, mudjeris, bo ki tene bu omi, bu tene bu maridu, rispeta. Si bu ka kre fika sima un kadela riba rua, pamodi munti mudjer sta sima kadela. Manxi ranja omi na beku sukundidu pa li pa la, manxi troka di omi sima ki sta na konpitison. Mi si ki N ta papia, ke ki ten si ropa ki sa foda. Mi si ki N ta papia. Mudjer nho ruspeta mudjeris Mudjer na Fransa nho ruspeta nhos diginidadi Nhos ruspeta nhos kabesa Dja nhos obi? Nhos ka atxa kla ma é stranhu Omi ta ba kanba dentu kasa Omi ta ba baxu porta ta ba mira mata kel otu É pamodi minina ta da pé di konbersa Nhos sa ta obi? Monti mudjeris ta sta ku omi dentu kasa ku namoradu Amigu ku pai di fidju ta troka konbersa ta troka boka Pai di fidju ma dja kaba dja kaba. Dja kaba, dja kaba, nhos ka ten ki ta papia txeu. Mininu apartir di 5 anu, 6 anu, Papá, sa va ben buska-m. I oia, un mensaji, N ka ta buska mininu. Se tu! Ka ten nada pa papia mas. Ka ten ex, ka ten bara ex, ka ten nada. Munti kusa ki ta kontise na Europa li, munti morti, munti merda, é através di mudjeris. Ma munti mudjeris ta sta ta sta ku omi na meiu di amigas ta fla amigu flanu ka ten. Ki ten go. Ta txena na meiu di familia amigu fla nu kaba ki ka kaba otu omi ta buska di te kol el ta fla klaru mi ka ten namoradu mi ka ten algen o ki da kazu omi ka verdadi é bandidu omi ka verdadi é disgrasiadu omi ka verdadi é asasinu si ki ta fladu ma na fundu ki ka é nhos obi nton nhos obi nha konselhu omis i mudjeris prinsipalmenti omis rapaz mudjer o ku emi ka seria larga. Pamodi mudjer ka serta ta dau sinal E ta dau sinal nha manu Mi ta fla nhos ben klaru Rapaz kornu e ka so pa meti ku sintu kunpanheru no Kornu mudjer apartir di mumentu ki sta ku bo El ta papia ku otu omi Otu omi el ta buska kondisel el ta da pedi konbersa Dja po kornu nha manu Kornu e ka so e ka so fizikamenti kola na kunpanheru no Kornu ta kumesa ku konversa Dja nhos obi Pur isu ki bo ki é mudjer bu ten bu maridu Omi ta kansa kabesa blokial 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 e si ki ta fasedu ma tel mo nhos ka ten karakter di mudjer nhos ka ten vergonha na rostu nhos ta fika nhos ta ah é amigu ah é kili no ka ten amigu é bu omi amigu é bu omi amigu é bu omi amigu é bu omi nta ta fla nta ripiti nhos obi minis é tristi gosi li un joven di kila ta mori. Ta matadu. É tristi, é ka sabi. Nhos obi? Gosi é munti fla-fla, é munti bla-bla, é munti bla-bla, é munti fla-fla. Ami na nha pontu di vista, N ta kulpa mudjer. Pamodi mi Bobex N ka ta ba kasa di nha ex, sendu mi ku el nu ka ta papia, nu ka ten konversa. Ami N ka ta kore tras di un mudjer. Dja nu da, dja nu da, nu faze bu vida. Sa ki tudu omi ka ta pensa si, tudu omi ka ta pensa igual. Otoi? Ma ten omi ki ta txiga bera ka mudjer, e pamodi mudjer atra el pedi konversa. Sinon e ka ta bai. I bon mudjer tanbe si bu kre pa omi ka txiga bu bera, bu ta pol na polisia diretu, tout suite. Fransa bu ta ba tout suite na polisia, oh e gaju ameasan, bu ta ku mintira ku tudu, e ameasan, e kila kila, e ta pega ti dentu kadia. Si bo ka ta faze si pamodi bu kre. Mudjer na Fransa monti si ki sta, monti. N ka ta ben papia pa fladu N ka ta bota piada isu mas akilu You know Nton nhos fika dretu gentis Omi nhos obi konsedju di fan di beia Fan di beia ku papia Nhos obi nha konsedju gentis Nhos fika dretu É tristi rapasin di 37 anu mori Si el ke dexa fiu Si el ke dexa mudjer o namorada un kuza si Po e ka mori atoa Nhos fika dretu gentis É tristi é ka sabi non Purtantu nhos fika dretu nhos obi nha konsedju Tamo juntu ya.